سئل حسن البصري رحمة الله عليه عن سر زهده في الدنيا. Хьасанул Басрига хаьттад, табиӀинех волуш, набожный, умеренный бусулба стаг хинна ву иза, захид волуш. Укх дуьнен чухь захид хила Ӏаш тера мишта далар хьан? Укх дуьненах котвала Ӏаш тера мишта далар хьан? Укх дуьненан кӀал ца вала Ӏаш тера мишта далар хьан? Укх дуьнега хьайн Ӏеха ца яйта Ӏаш тера мишта далар хьан? فقال: أربعة أشياء, диъ хӀума ду, аьлла цо. Хьалхардар: علمت أن رزقي لا يأخذ غيري فاطمأن قلبي. Дег чу тешна вара со, сан рузкъа кхечо хьаэцна ма дац аьлла. Дегахь сатем хилар суна. Вежарий, йижарий, шех дӀа ма хилалаш, хӀара стаге шен рузкъа ду ша. ШолгӀадар: وعلمت أن عملي لا يقوم به غيري فاشتغلت به وحدي. Дег чу тешна вара со, сан Ӏамал, АллахӀ дуьхьа аз езаш йолу Ӏамал, кхечо ерг йоцуш хилар, сайн Ӏамал айса валар со. Вежарий, йижарий, хӀарачо шайн Ӏамал АллахӀа дагалла декхар хӀарачо кхочуш делаш, шен меттахь саго Ӏамал ерг яц ша. КхоалгӀадар: وعلمت أن الله مطلع علي فاستحييت أن يراني على معصية. Дег чу тешна вара со, АллахӀа со гуш хилар, АллахӀа сайн бӀаьрг беттар Ӏехийтар суна къа деш волуш. ДиълагӀдар: وعلمت أن الموت ينتظرني فأعددت الزاد للقاء ربي. Дег чу тешна вара со, валар суна хьежаш ма ду аьлла, АллахӀа дуьхьал ваха кхача кечбира аз. وتزودوا, йоху лакха волу Дала. فإن خير الزاد التقوى. Кийчам кечбелаш, запас кечъелаш, припас кечъелаш. فإن خير الزاد التقوى. Дика йолуш припас, дика болуш бу кийчам, Далах кхерар ду ша.